Felly, Dai Lloyd, ych chi'n un o'r aelodau cynulliad mwyaf, wel, y rhai sydd wedi bod yna ers y dechrau bron yn bod, a ych chi'n cofio Rhodri Morgan yn ystod y dyddiau cynnar hynny? Ydw, wir, ac wrth gwrs oedd newyddion am ei farwolaeth yn syndod, a dweud y gwir, a wedi dod allan o'n unlla dros nos, mae'n rhaid i ddeud, a dwi'n credu bod yn myfyrdodau ni ac yn gweddiau ni gyd efo'r teulu ac yn ewedig Julie sydd yn un o'n cyd-aelodau o'r cynulliad yma ar hyn o bryd, ac wrth gwrs i frawd yr athro Brif Morgan, dwi hefyd yn nabod yn dda iawn yn Abertawe yn naturiol. A wedyn yn ergyd fawr yn naturiol i ni gyd clywed y newyddion dros nos. Ond ie, oedd o'n un o'r 60 aelod o cynulliad gwreiddiol, os oedd ddim rhyw lawer ohono ni ar ôl rwan, ac yn naturiol yn y dyddiau cynnar ni bregus iawn oedd y sefydliad yma. Ac wnaeth pawb i wneud eu cyfraniad yn ystod y dyddiau cynnar yn naturiol, ac wrth gwrs nid Rhodri oedd yr Brif Weinidog yn y cyntaf, ysgrifennydd ar y pryd, ond wrth gwrs yn fuan wedyn mi ddoth o yn mis Chwefror 2000. Oedd yna'r helyntion ar y pryd, ac wrth gwrs mi ddoth yn Brif Weinidog yn fuan wedi sefydlu lle yma. Yn dal ar amser weddol simsan i'r cynulliad, ac oedd angen arweinyddiaeth glir, ac i fod yn deg i Rhodri Morgan yn dangos hynny, achos ar adeg yn dangos yn eglur oedd ddim yn fodlon just dilyn y llif bleraidd oedd yn mynd ymlaen, ac oedd hi'n dda cael y llais gwahanol yma i Gymru. A nath e lwyddo i newid agwedd lot o bobl Cymru ar datganoli yn do? Do, i fod yn deg, fel dwi'n dweud, rhan o'r arweinyddiaeth cadarn oedd dangos bod ni yn gallu gwneud rhai pethau yn fan hyn, yng Nghymru fach, oedd ddim wastod rhaid dibynnu ar beth oedd Llundain yn deithio ni am wneud, ac oedd o'n rhan o'r agwedd iach yna, ac dwi'n credu dylai hynna fod yn rhan o'r holl deyrngedau mae pobl yn talu iddo fe cof amdano. Felly, siwt un oedd e i gydweithio â fe, siwt un oedd e yn siambr y Senedd er enghraifft, mae'n dadleuon? Wel, wastad, o'na ddim amser aniddorol pan oedd Rhodri wrthi yn siarad, ac dafa ei ffordd ddihafal ei hun o ymdrin, ond hefyd o fynd ar maen i'r wal hefyd pan oedd angen, a wedyn ac ar raddfa personol oedd yn ei naturiol yn neud yn iawn, achos ar ddiwedd y dydd yn y lle yma, 60 ohono ni sydd ar unrhyw adeg, mae disgwyl i ni allu rhedeg Cymru efo nifer fach sydd yn llai na nifer o gyngorwyr sir sydd mewn y cyngor sir arferol er enghraifft, a mae disgwyl i ni fod yn rhedeg Cymru, ac rhai ohono ni yn y Llywodraeth ac eraill tu allan, ond mae yna gryn dipyn o gydweithio yn mynd ymlaen. Felly, fel fyddwch chi yn ei gofio fe, yn fras, fel fyddwch chi'n cofio Rhodri Morgan? Wel, fel rhywun, oedd pawb yng Nghymru, dwi'n credu yn ei adnabod, ac hefyd wedi gadael gwaddol i Garwyn Jones i ddilyn, ond hefyd wedi sefydlu y cynulliad yma ar dir cadarn erbyn y diwedd, achos fel dwi'n dweud yn y dechrau, bregus iawn a simsan iawn oedd pethau, ond fe adeiladwyd y cryfder yna yn y blynyddoedd cynnar o dan oruchwyliaeth Rhodri Morgan.